Kenapa mobil ini malah ngegas kencang? Padahal kontaknya sudah dimatikan, tapi mesin tidak bisa mati. Apa mobil ini kerasukan? Mesin diesel itu spesial. Tanpa pengapian pun mobil diesel tetap bisa hidup. Cukup dengan panas dari tekanan tinggi di ruang bakar saja bisa membakar solar dan terjadilah combustion. Masalah muncul kalau oli mesin bocor dari turbo atau kebocoran lain. Oli ini terhisap dan masuk ke ruang bakar. Bagi mesin diesel, oli bocor sama saja dengan bahan bakar. Jadi, fenomena ini terjadi karena mesin terus mendapat bahan bakar, yaitu oli, dari kebocoran. Fenomena mengerikan yang bisa merusak total mesin ini disebut diesel runaway.